13 July 2021 wo chini Kaiskokpara relief camp, boro nougkha bosi 24 thaoh ya chung tong ye, ro soronarthi klái tongmo zaga wo, chorui rao, Bolero pickup thaiha, akhe scooty thainoi phai ye, hor ni 6ta 7ta anta so phai ye, boro ni brouh no, chini soronarthi ni brouh rao no, boro ta tong di, are hing ye da seing tini kurmu rao, akhe je tma manoi tong abo tuibi ye, tini sol latha souhri tuibi ye, borao no, boro chini baihkhouh thanngnai, baihkhouh thanng ya ong khe nrao no tre taohsa brouh bang phai ye are khe nai hing ye, sa ye skri yagmo ni kauma no tui ye tini ro Kaiskokpara wo phai ha, khe tini khe Damsora ni officer in charge OC, akhe block development officer BDO, boro bai khe ye, YCA, Young Choroi Association ni houhgra secretary bai, akhe jang chini Young Bru Association ni houhgra rao, MBDPF rao khe ye, Kaiskokpara ni MBDPF office wo chung salai ha. Khe borao khe sa ou, nougkha saltham sing yo, nrao bo dogain dari tma tmi joto suh bojang bai, bo lama rkong wo tangmo no chung phai ye nrao uchih ha tang tongmung khe nrao no chung taohsa gonthona ktor khe phai nai, are hing ye borao no hing yagmo no tui ye chung salai ha. Khe salai khe OC Damsora ni, akhe BDO Damsora ni borao khe sa ou, je ongphi pho jang bai jang bai kaham hamya nrao achouh ye salai mai khe se ham ou. Are ong ba ye abo Sombar wo abo date no khuikhlai ye salai na, are hing ye borao samo no. Khe chorui rao khe sa ou, chung le abo dei khe ye khe mai ya, khe chini brouh no chung control mai pho control mai ya, tma sa, tma souh ha, brekhe tma choungpai tong chung control mai ya baoh ye, chung guarantee la mai ya, bo nougkha saha sanoi. Sombar souhri ye chung tma ongnai sa mai ya baoh ye. Nrao je brouh hai no romnai khe rom di, ma khe nai khe di, chung sa mai ya hing borao hing thanng baoh wo, bo nougkha sanoi satham thing yo, ma ong no tma souh no chung sa mai ya. Khe bo boro je bo chorui rao abo khe saphainai rao, borao ni ha ya bo zaga, khe borao le Assam ni phainai rao, mungha document pho kroi borao yag wo, mungha pho borao khe proman kroi. Khe ong tongnaima wo se chini brouh no khe borao skri skroi khe yar khe buni tong ni hing ye hing tong ou. Chorui khrouhha ni chini brouh rzaba tuita kanai. Chorui rao no chini Bru rao, chini soronarthi phongthou, local phongthou tang jora wo, yaksui bai waiha daoh daoh pho youh ye borao no kau prai khuha pho saya khe ong tongmo wo, tini chini brouh no bodei khe ye ong tong baoh wo, abo ni tui ye phai mi. Are ong baoh ye taoh wo borao no ang thai ni kau sung nai nai, are ong mi bre so khe gonthona ongphi ha, borao ni chimai khe sung nai, nini mung tma? Binod. Taoh so khorang to khe sa di. Binod aini mung khe. Bre bre so khe gonthona ong ni nouh se skang thaoh. Chorui rao phai mi khna wo tma bre khongphi ba phai mi, nung no tma tma so sanang ya ong kosa sara di. Ang no keha boss phone ni order bai wai mi hing ha ang no. Hing khe ane ro le bo ha kuhkhlaimo, bo no sa JCB bai aini khorso khui ye ang nouh ye ro tongphi si ya no, aini nouh kuh tangpai ya ha, tola wo tangpai ya ha hing ye ane khui ri mi se. Khe abo no ro le nang zaga ya, bo le chini area se hing ye ang no wainoi waitham naisuh dumsuh khe ang khe aro ni ang bosa brouh wa nang baihkhouh bo phai mai si ya. Khe Acha, rong khe abo nung ha waimo zaga le tma chorui rao ha de, tma PWD bsing ni mai semo de, buktui zaga waiphi mi? Bo le PWD zaga se. Lama rkong wo so de? Lama rkong wo so. Brao ja sa jang le mai ho mai si ya je ha kuhkhlaimo je PWD line samo mang se wai ou. Acha, rong khe nini nouh khe jang salka bai nini nouh ni nouh skang, lama wo jana wo, haruh kuhkhlai phaimo nung khe haruh ye khui ha. Abo ong khe borao khe aboro ta wai di are hing khe. Ta wai di ha, brang zaga hing ha. Khrouh msu anta so ka borao? Brang kanai 30 jona rao kanai. 30 jona rao kanai khe bre bre khe phai yag wo tma tma tui phai? Yag wo da pho tong ou, kurmu pho tong ou, nanan siya tong ou brang yag wo. Da kurmu tre tma tma tong. Khe nung no le tma tma kau sanai, sanang nung no le? Ang no sa ou nung spo ni order bai wai mi te ta wai di. Boro nang tongthai zaga ya kma ya nang tongmung tong di. Akhe tro ta wai di kma di hing ha brang khe. Arong pho le ma nougkha pil de, hoksom de, tma tma current pho, current pho brang geng khaohkhlai ye hoksom wo phai ou. Current khaohkhlai ye current hom thoi ye phai mi ne borao. Khe nung le bini bihih de klái? Nini mung tma? Aini mung Jayanti. Nung le babo khe bsai no tma, abo dei khong phuh le nung le tong de tong? Ang pho tong ou. Chung khrouhnoi, o ha wari toimo, aini bsai bai ang kahlaimo khe, ang khe chini nouh ni nouhkhla wo, nouh skang nouhkhla wo khe tong ou, bung khe ha wai rimo JCB naisa tong ou. JCB no naisa tong khe, choroi rao bore rao pickup thaiha, brouh chreh khe broi bai chrai bai khe phai ou. Aboro wo scooty thainoi phai ou. Ang khe bo brouh ano ja nuh si ya khe kak ting ye spon ni order bai wai mi. Nrao le, nrao no le sapaimo, para houhgra no pho sapaimo, nrao le ro ni nouhkha sa ni sata khe baihkhouh nai. Nrao baihkhouh si ya. Nrao zaga ya ro le, are hing brao hing ye, bo brouh no wainoi waitham naisuh dumsuh khe khe, bung no ang thanng ye lai ha. Brao no pho sa ha. Ang khe bo le nang zaga ya, chini zaga ya, kaugboino, nrao no pho basuh hu, wai kaiphainaima dari dari thanngphaimo, bo le spon zaga hing ye, chung basuh sung tong phuh wo nrao keha pho chini zaga hing bahchamai nai kroi baoh ye. Bo no le chung le mangkhor, chini mangkhor area ba, bagra kroi na hing ye wai mi se. Taoh pho nrao wai ri ya hing khe chung no wai ya kau kroi. Are hing ye brao no chung sa ha. Acha, acha. Khe, ta nrao no pho ongphai ou na abo dei khe ye. Nini mmung le tma, nini mmung rao sa ye, tma dei khe songphai phi sa. Aini mmung khe Raboti. Brao khe chini no se, chung le doka phung ye chu ha ska. Doka phung ye chu khe ekdom doka rao tang tang busa ha malik malik hing ye. Hing khe bo abo chini doka buskang rao pho bo khe taoh ha, abo taohma rao taoh pho lo tre bo tongpai ou na koi. Abo ong khe nang no spon ni order bai tang mi nang no ba boi boi warning rimo, mang bo khe nokha sani satham se nang baihkhouh nai nang no warning rimo spon kau bai tang mi hing brao khe hing ha. Hing khe ang khe hing ha bo sorkari ni main road slei. Bo sorkari highway khe nai khe chung no baihse nai ba pho mangkhor buskang uklau wo le chung tang tongnai. Khe bo mangkhor area pho chini area se, nang ni area ya. Hing ha brao khe chung bo pho keha pho bad ya nang ni area, chini area se hing brao hing khe, abo aini bsai no khe sosi baosi khe brao khe ha na koi. Dumsu ye khe aini bsai no dumsu body ro mi sosi baosi khe khe, ang khe buskang wo phai ye mam nang ba khe khe mi, je ja nang ni hang phi nang bo phai ye nang ba phai saphai di bikha so horja rao wo current bo kroi khe, akhung nang ma rao ma nang ba khung phai nang mi, je ma khen phai mi dei khe, abo aini sam bahchanai ha khe, da tui se tong na koi, da klauma tui ya khe se doka lama hah di tui kha khung tong na koi. Bung khe, abo khe te chulo ma ba sa rao yan sa kau bo ta sa di. Nini broi ma broi ni achar wo tong ba le nung hing ano hing ha na koi, ano pho butui butui khanglai tui tui khe ye. Aini bsai no le kauthai se sama sa si ya, bung le bu amsai bung no le. Boro rao no sa se khe bung le kri tha ska de. Hing khe aini bsai khe, a Lolit sir no khe, bung no jom tongmo nuh ha ska de uklau wo. Lolit pho choroi de? Choroi, abo Lolit choroi no khe, sir bung khe, akhe ha sir. Nung ba bo dei khe tongmo ba sa bo nini dol rao no mthaoh ra di mam nang ba khe chini ba kepcha thanngphai nang mi hing ha na koi. Ani si ya bo le, brao ni ko abo brao ni houhgra ni. YCA houhgra ni kaumai bo e jone bo khe phai mi se. Bo le chini area se. Ani mungha buju khe mene kroi hing sa bo bung khe. YCA Young Choroi Association. Brao ni houhgra bai order khe mi. Akhe hing sa o na khe ar hing chomo kar khe. Akhe nang no tre boro wo, boro wo. Nokha sani satham sing yo, nrao bo no on bai se nai. Hing ya ha. Nokha sani satham sing bai se nai, bai se ya khe. Bai se ya khe tre wa phai phi nai chung le. Na koi. Tre wa phai phi nai, tre wa phai phi nai, hing khe bru rao no pho keha suh taing mani khe chánai hing sa o na koi, abo khe hamnai hing ye. Bru rao no keha suh taing mani khe chánai, are sa o ne. Are sa se chomo kar khe ekdom khe sa ha lo karo. Busimo bai kmamo bai khe se. Akhe nung tang tongmo ba choroi rao ha wo de ta khe buktui zaga tang mi, ubo nung na le khe. Abo PW area bo maisoi tong ou, ajang khe sisa mangkhor bai sa ye tang mi chung khe. Nouhthai kroi ba ye. Tale nini thing le bebere khomini mung tma ko sara di. Dhananjaya Peto se. Aini thing khe hor ni 8ta tui nai. Aro khe o malik, malik, malik hing to ka bu ye, tei kam kam khe ha na. Bakho budi, bakho budi, bakho budi, bakho budi hing ye. Pong phi ha na, ang khe na thong bi susi si phi, aini phi bai thang ka pho, je pho ha ta li ding te hing khe. Tei khe bakho mani phi ha na kam pho, pong phi ha nai no. O, babu. Boro pickup po, khe scooty thainoi. Mtik sa bo ta bo bo tong thai, ar phi so si brao. Phaisa da tui ni, kurmu tui ni bai. Bakho budi, bakho budi ha. Gap bakho ro ya man je jang bai dai si tui ye. Ma jang phi ja nai. Bo no sphon order bai ta mi. Hai, bo ba main road slei. Hai, bo rudi rudi no no wai thang warning ni paming tau kin nang rudi mi. Kon warning pho siya le ma pho. Hai, kau sani, pho churi di. Ai khe nai yo bori du phai yang khe, nai chung phai khe, bo no lop buju khe na. Ase gin phai ha bo. YCA president ni order spo. Ari hing se, a ta phai se. Kau se khe buthai kha screen sa nai. Kau se char yan se, kri kha se, police ma thong pia ka ta, jom kya sa khlai mai ya, chin, ta chi ka so par ba. Nini le thongla rao phuikhouh khaoh khe ha kma nuh boi de. Phuikhouh khaoh abo khe se YCA ni saing khe gas bo khouh tanma. Abo se kya kin be sa pe, abo thongla tlang sia, pura tui sa. Thongla phuikhouh khaoh ye bera te ha. Bera khaoh khe ta ni. Phuikhlai ye. Abo sipha chouh thai pho na, abo skouh khaoh, o khuya khaoh, jang khaoh tang di, mong jang khaoh tang mi. Sono ta tang abo. Hing se gi mi. Hing khe bo le kuai rao, chá rao, aini bigi sa le kuai khui jan hing ye. Bo main road ya, social media ye nang jaga, o hatei tong phi ya khe, bo lama kula suh ni hing ye, tang ye, thung le kung chu kai ye pher, bo matang butei na kai. Koltung, thang tei ni. Abo se los kok sai di khe klam sa. Brao se khe san bo skouh yang khe, kha se khe burai sa. Phai phi nai se ucha ha. Khe phai phi nai se khe, wani wani ri se nang. Sisa khnamo ha. Khe, nokha tal tham sing yo nai ye nrao boro ni thing knoih yangmo sing khe joto suh concrete building bo tang tongmo phongthou, nouh kam huh kam tang tongmo phongthou, chung paha nosto khe nai, khuikhouh khuiphai nai hing ye sa mi hing, samo le spo ni buskang sa ya. Chung no sa mi, abo khe. Brao le juh scooty bai bai phai ou. Bo bagan laiso tang phaimo. Tang phaimo brao le chung no juh bathaoh sanang ou. Nrao nathi tongmung tong di mo, nouhkha tal tham bsing yo nrao zai khe baihse mai ya khe. Nrao ni refugee nathi bsing yo nrao baihse thanngmai ya khe. Nrao building pho tang di, je ja khe bo khe tong di. Chung dumphai phai nai, ruphai ye, bo lama ni building le chung ruphai khui phai nai. Are hing ye brao sanang ou na kroi. Khe aro no taing sa dei, bo Kaiskau para relief camp, pore phuh wo sorkari no chung memorandum soi ye khuisoing phuh wo pho Damsora bai Thumsarai para kchama zaga wo se no resettlement khe di hing ye chung salai ou. Abo dei khe ye sorkari taoh habala tongmo ni bsero, bo Damsora bai bo Kaiskau para kchama zaga, bo Thumsarai para kchama zaga boro wo, joto suhu, salthang phongthou, salka phongthou, choroi rao bo no khe bagra ong ye, chini brouh no tini boro nouh tang tongphaimo de, dogaing samha state state kai tongphaimo de, abo PWD area bsing yo se. Abo khe ong tongmo no se, brao ha bagra ong ye, ha khaohsih ye, bodei khe chini brouh no brao horja aichu hing ya khe ye, brouh tui ye, dol tui ye, abo dei khe brao warning ri ye, nouh huh sahsih ye, brao no pho dugu kosto khe chrai khnai, krila chi khe chi mkru khe brao khe ye tongphai ou. Abo ong ba wo, bo le brao zaga phung ya, chung joto sithai se, taoh je boro choroi rao bodei khe ong tongphainai rao, brao le uju, Assam ni phaimo sroh se, akhe tini yo brao ni ha lekha tong de kroi, tong de tong kroi de kroi, tini boro, MBDP office wo, officer in charge OC Damsora, akhe block development officer BDO khe salai phuh wo, chini BDO sung ha brao no, nang le boro ha bagra ong tongmo, kagos potro lekha pora nang tong de tong kroi hing sung phuh wo, brao ni YCA ni secretary sa ou, lekha pora chini mungha pho kroi. Are hing ye. Are ong bai joto suh sorkari tini BDO phainai phongthou, officer in charge phainai phongthou, siha brao no, proman siha brao le ha ni document pho kroi, brao le phathar ni brouh se hing ye, brao no siha. Are ong bai ye, chung pho bar bar, khaihmo zaga pho no khaihthaoh ja ha, tongthai zaga pho no kroi kha, ong bai ye, bo ni baoh panda chung protection ma khe nai je mai msing, chung bo no le chung pho tele knoih pho no thanngmai ya, boro no chung le resettlement ma khe nai, brao ha pho kroi, nouh pho kroi, lekha pora mungha kroi. Are ong bai tini, boro wo, phai ye, brao no ma sung phai se bo gonthona 13 tarik, July, 2021 ni gonthona no tui ye, tini boro, brao no, phai ye ma sung phai se joto je brao ni je no sa ou khe bo no sa naima sing khe klau ma bai ye sa pho no sapai mai ya, are ong mi je bo no, simchu khe bini bichar wo simchu khe, brao no pho no je jon pho phai ye sung ye, abo dei khe chung joto haba lalai mai khe hamha no hingma choung ou.